seda küsimust küsitakse lihtsalt liiga tihti . Et peaaegu igal koolitusel ja mõnikord blogis päris tihti kuskil meili peale saadab keegi kirja ja nii edasi , et ma saan aru , meie aju on üles ehitatud ohte märkama, ohte tähele panema ja avastama. Et me muretseme igasuguste huvitavate stsenaariumite pärast. Et üks tüüpilisemaid küsimusi on umbes see, et mis siis, kui Venemaa ründab ja vallutab Eesti ära, et mis investeeringutest saab? Või siis komeet kukub või megavulkaan purskab või tuumasõda tuleb või mida kõike veel. Et sellised hästi ägedad asjad. Aga esiteks, see on selline üsna vähese tõenäosusega või sündmus, mis suure tõenäosusega ei juhtu, aga kui juhtub, siis on hästi negatiivsed tagajärgedega. Et see on selline mõiste nagu Black Swan on selle kohta kasutusel, et mõnikord juhtub, aga samas ei tea kunagi millal ja suhteliselt selline ebatõenäoline. Et selle kohta oli üks selline hea ütlus. Et tore on teada, et millised riskid eksisteerivad. Et tore on neid teadustada, õppida, vaadata, mis see võib-olla tagajärg võiks olla ja nii edasi. Aga nende vastu ei saa ennast kaitsta. Eks sul ei ole võimalik kõigi nende võimalike stsenaariumite vastu ennast kaitsta. Et teine asi on see, et enamus inimesi, kes muretsevad, on need, kes heal juhul võib-olla hakkavad alles investeerima ja tahavad mingi 100-200 eurot kuus panna. Mõni võib-olla tahab isegi 10-20 eurot kuus panna. Sul on palju tõsisemaid asju, mille pärast muretseda. See on nagu täiesti ükskõik, mis saab sinna sellest paarisajast või paaritohandest eurost. Ja sel ajal, kui tuleb mingi suur sõda või tuumasõda või mingi komeet kukub või mis iganes suur katastroof juhtub. Et see ei ole see asi, mille pärast sa peaks muretsema. Et kui sa tõesti muretsed, siis ütleks, et selliste olukordade puhul see, mis su investeeringutest saab, on teisejärguline. Aga kui sa tahad selliseks stsenaariumiks valmistuda, siis õpi, kuidas toiduaineid säilitada, kuidas vett säilitada ja mis iganes muid asju. Osta omale konserve kokku, kuivaineid, ladusta neid omale nii, et sa saaksid paar kuud võib-olla toituda neist, mida iganes. Pane kokku omale mingi see, USA-s on need prepperite kommuun, kus nad ostavad mingeid seljakotte, kus on kõik vajalik varustus sees, et kui häda olukord on, siis hakka liikuma. Mida iganes, et tegele sellega, et pane oma raha sinna ja kaitse niimoodi ennast. Et see, mis investeeringutest saab selle ajal, et see on täiesti ebaoluline, kui sul on üli väiksed summad ka. Et kui su summad hakkavad seal juba, ma ei tea, mitu sada tuhat või mitu miljonit, siis jah, siis hakka muretsema. Et siis on see, mida Ameerika need Silicon Valley multimiljonärid teevad, ehk siis nemad muretsevad nende pisistsenaariumite pärast, sest et neil on lihtsalt nii palju raha, neil on nii suur portfell, et neil tasub seda teha. Kui sinul on väiksed summad, väike raha, siis sul ei tasu selle vastu ennast hakata kaitsma. Täpselt nii, nagu ma enne rääkisin kullas, et kui mu portfell on mingi paar tuhat või paarkümmend tuhat, siis mul ei ole mõtet midagi kullaga kaitsma hakata. Et noh, see lihtsalt võtab kõik minu raha tootluse ära ja nagu vaatasime, siis tegelikult isegi ei hoia nagu väärtust alati. Et noh, panna asjad konteksti. Ja mis kõige naljakam on see, et samad inimesed võib-olla ostavad siis mingid viietoalised korterid, noh, ma natuke liialdan siin, aga point on ikkagi sama, et ostetakse mingid suuremaid kodusid, kui vaja läheb, ostetakse mingid suvilaid, ostetakse mingid autosid, ostetakse igasugu muid asju. Ja siis sellepärast ei muretse. Et noh, sul kulub ma ei tea kui kaua enne, kui su investeeringud on suuremad kui sinu kodu. Et selles mõttes, kui sa kardad, et mingi selline asi juhtub, siis tegelikult on su esimene asi, kus sa kõik asjad ära kaotad, on su kodu. Et panna asjad konteksti.